Othulwe nguba? Kutheni angaphinda aye koomama bakhulu athi ngoku ndoyisile? Haleluya! Mama Tyhala, sisedonqana siyokwenza inkokhela icumakala. Ndaba nawari nxa kathi omnye umama wayekhona utata uNtloya, siye emxhobisweni phaa, wathi lo mama ndifuna umama umfundisi ayikhabe ezantsi laa nto izowakha, ayithathe umama umfundisi ayinyuse, anyuke umama umfundisi asheke yena intloko apha ezantsi. Hayibo, iyandivisa kakubi le nto uba inoba lo mama uthetha njani, uthetha njani, kodwa ekuhambeni kwethuba ndayiva ibithini laa nto, ndayiva ibithini laa nto. Soze uthi kumama umfundisi wakho uzukhwele phezu komambhishophu xa umbona uba usisileyo, khwela phezu komambhishophu uyonyuka uyokuma ngasentle. Ayisasithetho eso. Namhlanje siza kumama ubhasikile, sizomcenga, sizomcela uba sikhokhele umama ubhasikiti, sizomcela umama ubhisikiti abe yile nto sifuna abe yiyo. Siyayicela loo nto bomama bam. Size kwabo mama sithi khanisinyuseleni lo mama, khanisinyuseleni lo mama. Kodwa mhla yena wabuya umva ngokwakhe, sizawubuya sinixelele sithi hayi, wehla kulaa nto esasimbeke kuyo, zange ahliswe sithi mama, wazihlela. Zikhona iinkokhelo ezinjalo, zikhona iinkokhelo ezinjalo. Ndinevesi endiyithanda yethi Oh, mamam. Babubantu. Oh, Jesus. Oh, Nkosi. Wow! Ungabuya ubantu. Esenamandla. Inkokheli funeka ibe yinkokheli. My God. Zikhona iinkokheli ezibanjwa kwidyoko yobukhoboka. Ungaya eKapa uthi hayi, nanku umama uNtloya yinkokheli, kodwa dibana naye ngelinye ixesha uzakuxela into ubungayazi. My God. Kodwa inkokheli uzohamba uzibuza wedwa uba hey, inobe besithini lo mama, lo mama njena ekhonza le nto ayithetha uthatha ayihlambulukanga, kodwa uyama phambi kwethu athi inkosi ngumsindisi yithi. Nanxa ufunda iBhayibhile mntanam uthi inkosi ngumsindisi, but akatsho kuye. Eyalathi imini kaloku endlini akatsho kuye, utsho kuwe, ufundisa wena. Yena uthini ngaye? Waduba inkokheli, batsho idyoko yobukhoboka. Botani bomama, ndiyanithanda manini. Amen. Ndithi nanku sizoxolisa umama ubhasikiti, sizokwenza umntu funeka simbone umama ubhasikiti. Siyaqala ngoku, nazi iinkokheli zam, eva ndithi ziinkokheli zam nazi. Nani mama Tyhela nonke niziinkokheli zam, nditshona namhlanje niziinkokheli zam, nixonxiwe nenziwa nangabantu, kodwa sijonge isithende sakho uba sinyathela njani. Oh, yes. Yes, mama. Onkokheli, jonga isithende sakho uba sinyathela njani. Nanxa ungumama, jonga isithende sakho esi uba sinyathela njani. Asinyatheli wiki na okanye siyaqhwexha xa unyathelayo, kodwa uthi ungumama usindisiwe, uyathanda ilizwi likaThixo. Haleluya! Ndomlandela uJesu, ndomlandela yonke indawo. Ndomlandela, Ndizokwenza nje isitori esincinci bangcwele. Mama uMakinana, iziyoyi nyana andifuni uyayakazi mama uxolo. Ndandiyilaa ntombi yapha ekusindisweni shaya ipensile. Ndathi basam ihlangu ndisikhulule ndithi xa ndimamele kusesa isihlangu. Inoba yintoni irongo ndiyenzileyo. Kodwa nomama uarchbishop mane sithi mthatha ithi chu. Haleluya. Kodwa yangena nzima. Ndafika ndava eli gama lithi masihlalo. Ndaqoma masihlalo. Loo nto. Hey, hayi ndayihamba indlela mama Makinana. Ndava ngelinye ilanga xa kuthethwa ngomama uMasihlalo. Ndathi ndakufumanisa okanye ndeva into yokubana tyhini mama. Umama uMasihlalo lidonga lebandla. Ubetheka umama ongasentla kuye. Kuphinde kubetheka umama ongezantsi. Uyena mama ukhokheleyo msana. Kutheni le nto ke ngoku kuthiwa mna ndingumavangeli kodwa ukhona umama omkhulu umama Masihlalo. Haleluya. Ndifuna ukuthi bakuyavakala. Mama uNtloyi bakuthetha umama Masihlalo. Ndiyabulela mama Masihlalo kakhulu. Ngoku iprogram yam iyahamba iyazama. Ngoku sizawucela. Ndizawucela kakhulu bangcwele. Khe sihlabelele umhlabelelo. Mama. Apha ezindleleni kunezabatha ezibekwayo. Abanye bayapakisha mama uNtloyi. Abanye beberhalela ukuza namhlanje. Kodwa abakwazanga ukuza ngenxa yezabatha ezibekwayo endleleni. Ndizawucela umama wethu, umama uNtloya. Phambi kokubana ndibize lo mama ndizombiza. Akhathi Thixo naba abantwana bakho. Akhanyuke nje umama uNtloyi bangabuna umhlabelelo wakhe. Ngomhlabelelo wakhe. Akhasicelele. Kaloku funeka simane simcele. Uthi umhlabelelo mama uyasondla. Asigcine ubelusi. Ukubana ngabe bengasondla. Mhlawumbi ngendingamanga apha. Ndingumama uklasi. Sibe apha nje ungoba sondliwa nguye. Sigcinwa nguye. Ungamondla laa mntana wakho usendlini. Kodwa engekho inkosi enguYesu Kristu. Ulilise. Mama uNtloyi. Cela mzali wam. Unomhlabelelo wakho. Umphefumlo akumnyama xa ukhona makungabe unanyinto enokundahlola nawe Yesu olelanga ombe omno akumnyama xa ukhona makungabe khona nyinto enokundahlola nawe Jesus. Baba ingcwele, Baba namandla, ulungile emva kwemini, asimbonanga ofana nawe, moya wenyaniso, moya oyingcwele, sidinga wena apha kweli khaya, moya onamandla, ngoba Nkosi uba singakubizi, kodwa singayenzayo, singenza ngobuciko bethu, kodwa wena uba kukho kuzaba mnyama. Yiloo nto umhlabelelo esithi akukho kunokwenzeka ungekho. Moya oyingcwele, naleli bandla lasezama, hlela ngezantsi moya ingcwele, hlela ngezantsi Thixo wethu, siyakucenga nini mandlonke, siyakucenga. Gcwala le ntsindiso yethu. Singaba mama Nkosi silapha. Sayame ngawe. Ngoba intsika ebesayame ngazo ziwile. Kodwa sifuna intsika nguwe. Loo nto Nkosi sibiza wena. Sizawuqala Nkosi lo msebenzi. Naba abantwana bakho. Singabeba Nkosi. Singeva kamnandi emizimbeni. Ngoba Nkosi umoya wakho unokuthula. Thixo wethu othandekayo. Tshila Nkosi, tshila konke ngokwakho. Thixo wethu ngoba thina sazi nto kodwa sitshilele. Moya oyingcwele, sifuna wena Nkosi, sikhona silapha. Moya oyingcwele siyakucenga ke Nkosi. Siyakucenga iindlebe zikanyama siyazivala emva kwemini sivula iindlebe zikamoya. Asifuni uva nto yakwanyama kodwa sifuna ukuviswa kamnandi nguwe. Moya oyingcwele. Tshilo Nkosi umama Kinana kwiveki ephelileyo wathi sinemihlali. Sinemihlali. Sinemihlali ke Nkosi ngawe. Thixo wethu silapha ke Nkosi kweli bandla. Moya oyingcwele sizise nganto ingaziwayo kodwa sizise wena. Ngoba Nkosi thina sazi wena. Moya oyingcwele ngena nathi. Ke Nkosi siqala lona umsebenzi siya kuwo. Simema wena Somandla. Bamba ke Nkosi lona nalowa. Sibambele kuwe Moya oyingcwele. Sincede sesikhona egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Uthena Uyondithwala uthena muyondithwala uthena muyongithwala akasose avume nam uthena muyondithwala uthena muyondithwala uthena muyongithwala akasose avume nam uthena muyongithwala Bothatha inyama endlini. Uthena to be praised. Oh, the way to be praised. Oh, the way to be praised. You deserve the best. Lord, the way to be Siphilayo. Sibuyela kuwe njengoThixo. Siphakamisa izandla Nkosi. Sibuyisela kuwe Thixo namandla. Yenza ngokwakho nyangele mihla. Kona somandla sithathele enzulwini yomsebenzi. Yehla ke Thixo wethu. Yehla nyangele mihla. Asinathemba limbi Nkosi. Elethu ithemba lethu lukuwe. Sibonga ukuva wena mani Nkosi kule ndawo. Sibonga ukuva wena Thixo wethu. Sibulela ukuthetha kwakho egameni likaYesu Kristu waseNazarethi. Amen. Themba lamakholwa ngu-Amen. Amen. Ithemba lamakholwa ngu-Amen. Amen. Ithemba lamakholwa ngu-Amen. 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 Ithemba lamakholwa. Umama wami. Umama wami. Umama endithi xa ndithetha. Ndithi ngumama wayesisiqoqe. Ngoba umama uHana wayeyifuna le nto Awu Jesus. kuthiwa ngumntwana. Eh, Kodwa kunalo mntu umane emphoxe Oh, ogama Jesus. limpelile. Ewe man. Lo mntu wayemane elinda kube mnandi. Kodwa mane emnukuneza uHana. Mamntloyi. Ndiyabulela. Ndiyabulela mama. Oh Jesus. Umthandazo kaloku nguwo onqoba izinto. Umthandazo nguwo othi sezibekiwe izabatha zendlela njengoba xa ndithetha abulale zona. Akukho lula mama uNtloyi. Andinothintitha. Kodwa namhlanje ndizibhanqa ndilithinta. Kodwa emveni koba uthandazile lo mama uMajoda ndiyasicela khumbula ngomama uHana. Umama uHana wayesisiphoxeke kakhulu. Kodwa wayengayilibali mama Majoda indawo yakhe yokuthandaza. Wayelokhu equnqele etempileni ecela kuYehova uThixo isicelo wayenaso. Jonga uPenina wahlekisa ngoHana wagqiba elibele into yokubana ikhona inkosi enguYesu Kristu. Kwathi ngokuba iinto zikaYehova uThixo azibi early kwaye azibi late, zenzeka ngexesha layo. Wathi wakuthandaza umama uHana wamane ekhangeleka kungathi unxilile kodwa engaselanga nasincinci isicelo esibuyisa. Waye waqunqela mama uMajoda etempileni. Ndimthanda xa ejajwa ngutata uElkana. Xa ngena etempileni umjonga njengenxilakazi lomfazi ngoba kwakungaphumi into emlonyeni wakhe, kwakumemezela nje imilenbe yomlomo wakhe. Uthi xa thetha athi andinxilanga, andiselanga nasincinci.